Kachinghon akorte lapen ingjir atum, ilitum akhei along, ilitum akhei kalilo, bang anut kaprek akhei ta do. Bonta me neli bang akhei aphan kepudamdetlo mate methang khei angbong alamsi neli pupo. Non malom asar marso atum kacheplang a-ot koson ilitum kadok ta chini di. Aso jongsi sopinso ave pulo tangte, sopinso kelongji aphan pupo, anut kaprek arju chingkipo, anut kaprek apiso aphan enkokpo. Ma tangte hor kejun pen lok si arni arni tame kangting athe angthek dundedet titi lapusonsi penang amonit atum kedo. Monit atum sopinso ave pu pen aning kachepa-oi nangji akenangsot ma, la kali. Ilitum kesar kekri apor ephan nanglana nang ma kora abang avedetji. Laso kematha pen ajoksi sopinso nangvekji pupo. Sopinso ave, so-arlosi pupo aning kachepa-oipo, hor kejun arni kevang pen hor kejunpo. Akai chepajang daphrang titi. Labangso along apiso abang aning keduk aning ke-oi matha damsi un-e. Di, penang amonit atum lason kachetong atum do. Hor kejun lapuson pen apo apran chepadamjui chepadamjui an anta ilitum theklonglo. Anchot ta kali, so-arlo ta ave, sopinso ta ave, abangphu atum tame aning kachepa-oi pen hor kejun pen loklok ta chepathipin titi an anta ilitum longdun. Lapen ake-ongdung atum ke so-arlo ke do-olo, bonta sopinso avedet pu aning kachepa-oi pensi penang an amonit atum ke apiso aphan kachelangselet, apiso aphan kachetheng, apiso aphan kachingchek, lapen konane okorjang aphan kachingki thap, konane okorjang aphan kachopon thap, konane apiso aphan kekatponlin, lapusonsi non chuning pining ke pleng updi ilitum lakha ta mamasi un-e. Lasi ilitum sopinso ave pulo tangte ilitum ning chepa-oi re nangpo ma, lapen bang apiso envek nangpo ma. Ilitum kahingno nailo la, ilitum akhei along hedi. Neli ilitum akhei aphansi puchotlo, anut kaprek akhei atum ta do he, tame anut kaprek akhei aphan ke neli pudamdetlo. Lasi ilitum sopinso punon, so-arlo punon, sopinso avedet pusitame ilitum ning chepa-oi reji akam amatsi ave. Kanghon thekji atum pulo tangte so-arlo atum ta chinghon thek lapen api apo aphan cherap thek. Api alam charjuji, apo alam charjuji. Arni kevang pen kejodun thap kejodun thap klemkle damde. Lapuson api apo alam kecharjuje pen ajok mo arnisi api apo aphan kepatherak, amahang kepa-ik, amahang kepangting pulo tangte, lason sopinso ke kedo anpar ta avedet memu. Penang amonit atum do sopinso nangji pupo, kachinghon pupo, kanghon kepathe pupo, aning hang aling pek pulo ta aning hang aling padampo. Mo kejutsi abang ke akesung abang ke api apo alongsi nangrak. Lasi lapuson sopinso pulo tangte sopinso le long, sopinso le do tame kopi chonghoipo. Lason api apo aphan amahang chepangting chot asopinso pulo tangte kedo anpar avedet memu. Lapen kemesen lapen kethekser ji atum pulo tangte so-arlo atum tame api apo aphan chelang thek lapen chinghon thek. Non adin akai ke kai kirla. So-arlo atumsi penang amonit atum ke api apo aphan kachelana kachehora kachehora. Tame sopinso ke avedet pu aning chepa-oi-oi. Lapen so-arlo angsi pu ta aning chepa-oi-oi. Penang amonit atum ke so-arlo atumsi api apo aphan anong me kevan, api apo aphan so-arlo atumsi kacherap ke-ong, kachinghon ke-ong, lahai alam kemathathe. So-arlo aphan pusitame than pame, mung pame, pakeng pame pute sopinso thek ta soselo so-arlo atum ta. Athe ilitum piso some entanglo pulo tangte kaprek kematha dam nangji lapen kaprek ke-enji, lahai kematha damji ke ilitum along abang ke aron avelo. Entanglo, entanglo, sopinso non, so-arlo non, esolo pen matha pensi so-arlo aphan pusitame inghon pame lapen than mung pame pulo tangte sopinso thek sose so-arlo atum ta aman kedo lapen keklem kedam punon, kiri karlak punon, kethek kere nongme kevan punon, kadokave eson sitame so-arlo atum ta sopinso tenglo. Sopinso le do ta chonghoipo, api apo alam charjuje pulo tangte kopi chonghoipo. Arang vo chotlo. Lasi ilitum sopinso kave pen penang amonit atum hor kejun pen junbom titi, ma bang apiso kat pon rapjui titi, lahai a-ot abang ilitum che-up bup ason thedi mepikji. Sitame nangkang arji kali, laso ahormu aphi ong nangkam ong asonsi thekponlong. Lasi isi abang ke ilitum lahai kahingno ke alam ta ningjejedet nangji pulo, sitame chethan dam nangkoklo. Lasi nanglitum kadokave pusitame sopinso kave pen ke hor jun aret nangne, bang apiso thi nangne, bang kaprek okorjang aphan chingkidun nangne. Cholong cholongle me heno tame bang isi ilitum pirthe kevang kejor aphan pu arnam isi inut aphan nangpilo. arlo non, sopinso non. Multipit along kele ke isivet lo. Kesar apor nanglang abang avedet si pu nanglitum labangso pen ajok nanglitum ning chepoi nangme. Kesar apor masi nangkelangpo, masi nang-orapo, kematha pen ke sopinso avedet pu ning chepoi nangme, don marlitum. Si la kadokave neli kaningje tang kechok, damde kele damde don ta neliphan diya detha, don marlitum. Tame ilitum labang ke ilitum kadokave ta theklong di, sopinso avedet rupo pinang, monit atum hor kejun pen chepathi dam rang titi, labang ke ilitum theklong. Tangte chethan nang nangnelo, labangso alam arjan nanglitum ta kelang pajut pon nangphan chorolo, lapen subscribe, lapen share, like, comments.